Hola, ¿qué tal, queridos amigos? Presentamos Surface Surfers, capítulo ya número 2. Vamos a ver, espero que les guste este video, así que no nos vamos a poner a verte. Ponemos un poquito de volumen. Va empezando. Se te empieza a poner peor cuando vas sumando niveles y niveles. Ay, vamos como avión en estas jugadas. Suscríbanse al canal y denle me gusta y compartan los videos. Cada vez más difíciles. ¿Qué gané? 8 surfer. Tres llaves. Me veré extraordinario con eso.
¿Qué más hay aquí? Ay, no lo puedo mejorar aquí. Ay, más encima juego con ella. No puedo cambiar el mono. Llévenle una con ella, a ver. Turutu, turutu, turutu. Pensé que lo podía hacer. Turutu, turutu. Me falta un.
No es. Me confié demasiado en ese. Queridos amigos, lo vamos a dejar hasta acá. Espero que lo hayan disfrutado. Denle me gusta, compartan este video y suscríbanse. Nos vemos en el siguiente episodio. Adiós. En Surprise Surfer.